Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Ва баъд. ЙоӀа кӀанта общаться лаьцна дара аса, шариӀатехь цунна долуш долу хьукам хӀун ду аьлча, Дала Къуръан чохь боху, астаӀизу биллах: «فلا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Шу зинан герга ма хилалаш, и баккъала эрча хӀума ду шуна, и вон некъ бу шуна. «فلا تقربوا الزنا». Зина шайгара ма дожийталаш ца боху, зинан герга ма хилалаш боху. Зинан герга хилар и хӀун ду аьлча, цул хьалхара долу хӀуманаш ду. Иза юкъадогӀуш ду общение. Тахана цу общениех зе далар бен, кхин пайда баьлла меттигаш яц, пайда цунах болийла а дац, хӀунда аьлча шариӀатехь АллахӀа, цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам дина долуш долу хӀуманах пайда болийла а дац. Дала Къуръан чохь: «فلا تقربوا الزنا» боху, зинан герга ма хила боху, значит, цунна хьалхара долу хӀуманаш герга ма хила шу. Зинана вуьгур волуш долу хӀуманаш герга ма хила шу. Зинана вуьгур волу долу хӀуманаш герга ма хила шу. ТӀаккха йоӀа кӀанта общаться дан доладелча, ши шаьшший ду, цхьаллиг цхьа да вац цигахь, тӀаккха уьш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена нехӀ дина долчу, тӀаккха даш юкъадогӀуш ду. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم». Стаг зудчунца отдельно ма висийла, цунца йоӀ махьрам волуш бен. Я ваша, я да, я, тӀаккха вешин кӀант хила иза, кхин хила иза. Махьрам воцуш бен, тӀаккха цхьалха ма дисайла, ма дисайла боху. Кхечу хьадисехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا», терго елаш, самавелларг самаволийла, «لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان». Стаг зудчунца цхьалха вуьсур вац, кхозлагӀниг шайтӀа долуш бен боху. Тахана оцу общениех хила болуш болу пайда шу боху аьлча, дийнахь, буса общаться до, къаьсттина буьйсанна общаться дечу хенахь шайтӀо шен болх бо. Иза общаться деш волчунна дукха дика хаьа, АллахӀна а хаьа, цаьршимма а лелош дерг. Элчано кхечу хьадисехь боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة ليس بينها وبينه محرم». ТӀаккха Делах, Дела, эхартах тешаш волчо, тӀаккха тешаш верг вара иза, зудчунца, хийра йолуш йолу зудаберца цхьалха ма висайла иза, махьрам волуш бен. Яъни, третий, оцу йоӀа махьрам волуш бен цхьаьна отдельно ма висайла иза, отдельно ма валийла. Тахана общаться дечу хенахь уьш отдельно ду, цаьршимма а дуьйцу хууш дац, буьйсанна къаьсттина шайтӀо шен болх бо. ТӀаккха иза хьарам ду, цхьа а шеко яц, Дала Къуръан чохь: «فلا تقربوا الزنا، فلا تقربوا الزنا». Зинан герга ма хилаш боху, тӀаккха вай АллахӀа нехӀ дина долуш хӀуманна юкъадогӀуш ду вай, цу нехӀ дина долуш долу хӀума вайн букъ тӀехьа туьйсуш хӀара хаза ма дай, общаться дар хаза ду, тӀаккха йоӀарий бовзар, йоӀаршна кӀентий бовзар, хаза хӀума ду иза, дуьненан ду иза, хазалла ю иза, самукъадолуш хӀума ду иза делахь а, вай ийман диллина АллахӀа, Къуръанах, АллахӀ цхьаъ веш, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долчу хӀуманна вай ийман диллина, вай бакъдеш делахь а, Дала, пайхамара бохург дан дезаш хуьлу вай. Тахана мажуьйтий, тӀаккха хуьлу, я хьиджаб юхий хуьлу, тӀаккха ша бусулба, шел бусулба стаг хета а ца хеташ хуьлу, масала, цхьаберш. Амма самый слабость хьиджаб юьйхина волчо ахишка бохуш, тӀаккха йоӀа а ухтишка бохуш. Вукхо со бусулба динехь бен хӀума хоьттуш ваций, хӀара дай, ваза дай. Хьо нагахь санна баккъала АллахӀах тешаш ву, хьо баккъала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа возуш валахь хьо, бусулба ваша, хьо, сан бусулба йиша. Хьуна хаа деза, хьайга АллахӀа дина долуш долу омра именно хьоьга дина дуй. Хьайна хаа деза хьуна, сан йиша, именно и дина долуш долу нахью хьоьга дина дуй. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна мегар дац бахий, дӀахадо дезаш ду иза. ХӀетталц дилла ма-деззара, дилла ма-деззара ийман диллина дац вай, я АллахӀе. АллахӀе дилла ма-дезза ийман диллина дац вай. ТӀаккха: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون», Дала Къуръан чохь ма боху. Нахана моьтту теша? Нахана моьтту теша шаьш Ӏаддуьтур ду, тхо бусулба ду аьллачхьана? Тхо бусулба ду аьллачхьана Ӏаддуьтур ду моьтту те оцу нахана шаьш зе ца зуьйш? Зер ма ду и АллахӀ, хьо, сан бусулба йиша. Хьо ю, хьиджаб а юьйхина, гуттар чӀагӀъелла дӀахӀоьттина ю хьо, амма хьайн божаберашца ахь деш долу общаться хьоьга юха ца толу, амма АллахӀа хьайна и нехӀ дина дуй хаа а хаьа хьуна. Хьо, сан бусулба ваша, хьо ву хьайна ка яьллачун связе вуьйш. Хьол нисвелла стаг ван вац хьоьга дӀахаьчча. Хьол, ТӀаккха ийманехь а хьоьлла, суннатехь нисвелла. Цхьа Къуръано, суннато бохург бен дийр долуш вац бохуш ву хьо, сан ваша. Амма именно эцу хӀуманна тӀехь хьан слабость ю. И Къуръан, суннат-м, и хьарам дерг лардар массо а хӀуманна тӀехь ма ду иза. Массо а хӀуманна тӀехь ма ду иза. Хьуна хазделлачуьнгахь долуш а, хьуна хаздер долчуьнгахь доцуш ма дац иза. Дала Къуръан чохь: «تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу Къуръан аяташ тӀеоьцу аша ийман дуьллий, вуьйш дӀатоьтту аша, цунах ца теша шу. ДогӀахь долу, хьайна дезаш дерг ахьа Къуръан аят ма ду кхузахь, хӀу меттахь долуш ду-кх и, боху ахьа, догӀа дехьа, цхьа кхо-диъ листок дехьа тоьхна долуш долу, «فلا تقربوا الزنا» бохуш долу и Къуръан аят, и Къуръан аят. Ахьа и Къуръан аят дӀатосу, бӀаьргаш дӀачӀогӀа ахь цунна. ХӀа, хӀоккхахь дац, цхьаьнца бен общаться, со бусулба дин бен дуьйцуш вац со, я ялор йолуш ву со. Хьуна хьан а бакъо елла, бусулба дин дийца хийра йолуш йолу зудчуьнца. Хьуна хьан а бакъо елла, цуьнца общаться дан. Хьуна хьан а бакъо елла, цуьнца къамелаш дан. Дала елла хьуна, хьо бусулба ма ву хьо, муъмин, муслим ма ву хьо. Я хьо ма ю, хьо дукха яхарг, хьо Дала Ӏалашъярг. Муъмина ма ю хьо. Хьалаца хьайна, айса бусулба йиша. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнанойшах цхьаъ хьа а лаций. Масал де хьайна цунах. Ӏайшат, Хадижат, Сафия, церах цхьаъ хьа а лаца, цунах масал де, цунах тарло хьайна. Айса бусулба ваша, хьо тарло цхьана сахьаби хьалаца, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха лелла. Цо хӀун дина хьалаца иштта меттехь? Ахь хьадис хьайн букъа тӀехьа тосуш хилча, ахь Къуръан аят хьайн ца дезаш дерг бӀаьргаш дӀакъовлуш хилча, хуьлу те хьо, я со муъмин, муслим хуьлу те? Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала иманехь нисдойла вай дерриге а. Сийлахь хилла волчу АллахӀа «سمعنا وأطعنا» ма бохуш болуш болу бусулба нахах долу вай. Хаза хези вай мутаӀаххари. Хаза ма хезнехь дӀадаьккхи. АллахӀа ма де бахи, дӀадели. Дала Къуръан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хӀун боху? Ша цхьана хӀуманна омра дича, шен ницкъ кхочу барамехь де иза. Ша шуьга ма де аьлла долуш долу хӀума, шен ма дойла аша иза. ДӀадаккхийла аша иза. ДӀадаккхийла аша иза. Дац, бехказло яц хьуна. Хьуна цхьа а бехказло яц, сан бусулба ваша. Хьуна цхьа а бехказло яц, сан бусулба йиша. Вовшийн аша хӀума къамел дан. Просто так. Хьо хилийла Къуръан Ӏамош. Ӏусайминс, Дала къинхетам бойла цунах, шега хаттича: иштта мегар дуй общаться дан? Мегар дац. Ас Къуръан хьоьхуш ву со цунна. Со цунна Къуръан хьоьхуш ву. Ахь хьоьхуш долу Къуръана, эцу йоӀана, хийрачу йоӀана, хьарам ду. Ахь хьоьхуш долу Къуръана хьарам ду цунна хьехар, хьо иштта хьоьхуш валахь. Хьо телефон чухула хьо отдельно а вуьйлуш, хьо хьоьхуш валахь. АллахӀ Дала лардойла вай Къуръан аят букъа тӀехьа тасарх, АллахӀ Дала лардойла вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис букъа тӀехьа кхоссарх, бӀаьргаш дӀакъевлина тӀехдалийтарх. АллахӀ Дала иманехь нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.